Praise the Lord. Ngiyabulela kakhulu ke bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazarete. Namhlanje ndiphakanyelwa indaba ebhlungu eyenzwa ngabazalwane. Nendibona ukuthi abazalwane bayakholelwa kuyo. Endingakholelwayo ke mna ke kuyo. Endingafuniyo nokuba abazalwane bakholelwe kuyo. Ikhona indawo abazalwane andibazi bayifumana phi indawo ethi uSathana uyoyikeka. Andikayifumani mna. Okwesibini, andinanto kwenza noSathana. Noba angoyikeka kwabanye abantu, noba anganjani kwabanye abantu, andithunywanga nguSathana. Mna ndithunywe nguYesu, ndibizwe nguYesu. Andizokwazi ke ngoku kuvakalisa ukoyikeka kukaSathana kwaba bantu uYesu andithume kubo. Abazalwane mabayiqaphele into abayenzayo. Noba mhlambi ungayithetha loo nto uthi bayoyika, andinankinga, kodwa mayingabi ngabefundisi abathi bayamoyika uSathana uyoyikeka, and then loo nto mabayigcinele bona ezintliziyweni zabo, bangayiprichi emabandleni okuba uSathana woyikeka kwabheka phina naphina. Ngicela bangayenzi loo nto abantwana bakaThixo, bawuba netyala elikhulu kuYesu. Ngoba ke into endiyaziyo mna iyi-1, lithi izwi likaThixo lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, abahleliyo kulo. Lonke ihlabathi nenzaliseko yalo lelikaYehova, ne. So ke ngoku xa ilelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, siyazi ukuba uSathana ube eyikherubhi, ngoba abazalwane boyikisa abantu ngokuba uSathana wayenje ehlala kwintaba enomlilo. Kwathini? Siyayazi loo nto bazalwane. Kodwa uyi-1 uThixo, umdali wezulu nomhlaba, nonyana wakhe uJesu Kristu waseNazarete, esimele kubusa kuye, sithobe kuye, simoyike. Bonke ngokukodwa abefundisi mabamoyike uThixo, bamsengele phantsi uSathana kunye nabantu bakhe. Izwi kaloku lithe umtyholi uYesu umbeke umtyholi ngaphantsi kwenyawo zabazalwane. Ambeke phantsi kwenyawo zabazalwane, iphinde ibe ngabazalwane abathi uyoyikeka. Irongo loo nto bazalwane, andihambisani nayo. Siyazi ke ukuba ube eyikherubhi, leyo into siyayazi. Okwesibini, ube bambe iposition ephezulu. Umntu ke obambe iposition, noba sengekho kulaa position, ufuna ukwenza kubantu bonke ngongathi usekulaa position, akasekho kuyo. Nakuloo ntaba inamatye omlilo, akasekho kuye. Isidima sikaSathana sathotyelwa esihogweni nguThixo, umdali wezulu nomhlaba. Okwesithathu, ubethanjisiwe. Uyabona ke umntu xa ethanjisiwe, ukuthanjiswa kutsho ukuba ne-access kwizinto ezithile, kukubekwa apart for certain purpose, ubekwe lecaleni for izinto ezithile, uthanjisiwe. And ezaa zinto zonke uthanjiselwe zona, akukho nanye ezawuzama ukusokolisana nawe ngoba wena uthanjisiwe. So ke ngoku uma sifunda le ndawo, siyifunda kuEzekiyeli 3
Ezekile 28 verse 14. Ezekile 28 verse 14. Ndiqinisekisa ukuba lelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo, umnye omele ukoyikwa. Eli lizwi lifumana kwindumiso 24 verse 1 to 2. Ngenxa yezinto ezininzi ezimbi ezenziwa nguSathane, bade abantu bathi, abazalwane, uSathana unamandla. Yabona umzalwane angaqala athi uSathane unamandla, uyabhuda, usebuthongweni obunzima. Usebuthongweni obunzima, ufuna ukuvuswa. Uke umbetha phezulu edleleni uthi wake up, vuka ndoda. Net athi nje uSathane unamandla. Kanti into abalasele ngayo uSathane, naziwa ngayo ezulwini, bubuxoki. Eyona nto abalasele ngayo, naziwa ngayo ezulwini uSathane, bubuxoki. Ungayifunda loo ndawo kwincwadi kaJohn chapter 8 verse 44. Uzayifumana pha. Qaphela lamazwi kulaa ndawo uYesu xa esithi, ningaboyihlo umtyholi. Bazalwane, once uvotele ipati ethile, ungowala pati. Once wenze ube phansi kwegunya lento ethile, uba yeya loo nto leyo. So ke ngoku ivesi, qaphela lamazwi kulaa ndawo uYesu xa ethi, ningaboyihlo umtyholi. Xa uYesu wathi uSathane ungumphathi weli hlabathi, akange athi lelikaSathana ihlabathi, uthe ungumphathi wehlabathi. Ihlabathi angaliphathiswanga, uziphathele. Qaphelani ke bazalwane, ihlabathi angaliphathiswanga, uziphathele. Uyabona apha eMzantsi Afrika sinopresident oyi-1 we-South Africa yonke, omnye uRamaphosa. Bonke abantu baphansi kolawulo lukaRamaphosa. Kukho ke eminye imibutho, abanye abantu abaphansi kwayo enjenge-DA. Xa uRamaphosa ethetha ngabo bantu be-DA, uthi ngabantu be-DA. Njengeli lizwi abantu balibambileyo pha kuJohn, uJohn chapter 14, John chapter 14 verse number 30. John chapter 14 verse number 30. Ithi laa ndawo phaya, vukani sihambe, kuba esiza umphathi weli hlabathi engenanto kwenza nam. uYesu is the creator of the world, lelakhe ihlabathi. Umtyholi, it's just like eminye imibutho phansi kukaRamaphosa. Abo bantu ngabalo mibutho, kodwa South Africa it's under uRamaphosa. So ke ndizama ukuthi uthi ngabantu be-DA, ngoba abantu bavotela i-DA. Iyafana ke nale kaSathane, ungumphathi wabantu abathile. Ilelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo. So ke ngoku abantu abangamamkelanga uYesu, abantu abangekho phansi kwesandla sikaYesu, ngabo abamamoyike uSathane. So asikwazi ukuhamba sinovalo sisoyika uSathane. Ithi ivesi kuMateyu 28 verse 18. Uthi uYesu pha, linikwe mna lonke, underline bazalwane, lonke. Linikwe mna lonke igunya emazulwini
nasehlabathini. So ke ngoku abantu funeke ba-understande igunya it's a key, igunya it's a access. So ke ngoku abantu mabaqaphele uYesu xa ethi linikwe yena lonke. Akukhathaliseki ukuba umuntu ucinga njani yena umbona uSathana ngongathi uSathana uyoyikeka, kodwa igunya authority yonke yekaJesu emazulwini nasehlabathini. Izibhalo zithi ukoyika uYehova sisiqalo sobulumko. Ndisatsho lelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo. So xa unomnye omoyikayo kutshuthi unayo imbijana yendawo esherayo. Xa ndithi akufanelekanga soyike uSathana, mawufunda uMateyu chapter 10, Matthew chapter 10 verse 28, ucacisa kakuhle uthi ningaboyiki abo babulala umzimba kodwa bengenako ukubulala umphefumlo. Yoyikani ke kanye lowo unako ukutshabalalisa umphefumlo kwanomzimba esihogweni somlilo. Mamelani bazalwane, uSathana never hurt uJobi. Akakanga qalisa ukuhetisha uYobi. Mawufunda kahle from chapter 1, unendawo pha athi uSathana uthi kuThixo, uYobi ukakoyikeli ilize, awuthanga na wena unguThixo wayibiyela yonke into kaYobi. Meaning that xa ungokaYesu yonke into yakho ibiyelwe, nabantwana bakho babiyelwe. Akakwazanga ukuchukumisa even abantwana bakaYobi ngoba abantwana bakhe babiyelwe. uYobi wafuna ipermit kuThixo okokuba maka enze into ebuhlungu kuYobi. Sekunjalo uYobi wathatha zonke izinto ngemvumo ayifumene kuThixo. uThixo nanko nanzi into zakhe sesandleni sakho, ngoba undibangela okuba ndimginyele ilize uYobi. Then ke ngoku uthi kulaa ndawo xa ebuya uthi izinya ngezinya. So uma wena Thixo ungachukumisa emzimbeni, uYobi amathumba kabethwanga nguSathana bazalwane. Uthi uma wena Thixo ungachukumisa pha kuYobi, then uYobi angakulahla ekuhleni ayenze lonto phambi kwakho. Uma wena Thixo ungachukumisa pha kuYobi. Mamela uThixo uthini. Uthi uThixo kuSathana, nangu uYobi ungachukumisa kodwa hlukane nomphefumulo wakhe. Right bazalwane? Then ke ithi ivesi yilonto uYesu esithi njengengonyama egqumayo. Ingonyama siyayazi inye bazalwane nguYesu Kristu unyana kaThixo ophileyo. Asikwazi ukususa abantu ekoyikeni uThixo umdali wezulu nomhlaba. Sishumayele ngoku into sisiqalile ukulahleka. Nethi uqala ubone ukhona omnye oyikekayo. Thina sazi uJesu, sazi uJehova wamabandla, sazi umoya oyingcwele owoyikekayo. Futhi sifundisiwe ithi ilizwi kaThixo bazalwane kwincwadi kaJohn chapter 3 verse 34, onikwe obizwe nguThixo uthetha izwi likaThixo. Yintoni le ithethwa ngabazalwane bekhala ngoSathana oyikekayo, ngoSathana onamandla? Yintoni le ithethwa ngabazalwane? Thina sithetha lesinikiweyo. Ithi vesi sithetha esikwaziyo, singqine esikubonileyo. So ke ngoku asikwazi ke ngoku kwenza lonto leyo sifundisa abantu ngokoyika uSathana.
uyikeni uSathane. Uyabona uSathane ingozi uSathane. Uyingozi kuwe brother. Let me tell you straight. Uyingozi kuwe uzawufa nje ngibangiqhubeka. uThixo umdali sibafundise ukuba boyika uSathane. uThixo akabelani namuntu ngozuko lwakhe. Abantu abangasindiswanga bamele kumoyika uSathane ngoba basindiswanga. uSathana ngoba uYesu uthe ungumphathi wabo noko angababelanga akabanikanga abantu uzithathele yena. Mawufunda uJohn chapter 14 verse 30 ilandawo ke ngoku uYesu athi uYesu umphathi welihlabathi engenanto kwenza nami. Futhi xa ngenanto kwenza noYesu akananto kwenza nani bazalwane. Ngoba nina ningaba kaYesu. Musana ukuzohlula. Enye ipiso inike uSathane, enye ipiso unike uYesu. uYesu mkhonzeni ngomzimba, ngomoya, ngengqondo. Ningaba kaYesu. Xa uthe wamkela uYesu automatically uyaphuma kwaSathane. Ibambeni bazalwane nditsho njalo. Xa uthe wamkela uYesu uyaphuma kwaSathane. Automatically uyaphuma kwelagunyana lakhe athi uYesu ungumphathi. Uphuma koko kuphatha kwakhe. Ungene embusweni kaThixo umdali. Uma ungayifunda iKolose chapter 1 verse 12 to 13 uzova kakuhle. Shumayelana uJesu bazalwane namandla akhe. Mina ndimbonanga onamandla ukwedlula uYesu. And nisezawuthetha ngalonto akekho namandla ukwedlula uYesu. Bazalwane, we are preaching kweli lizwe. Uma ngabe uYesu ebengenawanga amandla, you will never preach. uSathane put you down same time. Kodwa because of uYesu ehlele enyangweni unamandla bazalwane. uSathane akakwazi ukuchukumisa izimvu zikaYesu. Ithi le verse nibulela kuye uyise owasenza sakulingana ukwahlulelwa ilifa labangcwele ekukhanyeni. Siyavana ke bazalwane. nguYesu owasenza sakulingana ukwehlulelwa ilifa labangcwele ekukhanyeni. We are no more in the darkness. Asikho phansi kombuso wobumnyama, asikho nangaphansi kukaSathane. Mamelani ke bazalwane. Nansi ke indawo enamandla uverse 13. Ithi uverse 13 owasihlangula egunyeni lobumnyama. Yemazalwane, niyayiva le ndawo. Nifunda phi iBhayibheli nambe nigwagwisa uSathane is doing that and that and that. Ewe siyazibona zonke izinto and ezinto zingakuSathane uzenza kubantu abangena Thixo noba yena ebengumfundisi izolo. Namhlanje ubusa uSathane. Ayithi ke lonto unamandla kuThixo. Mamelani uverse 13 owasihlangula egunyeni lobumnyama wasifudusela. Bazalwane, besisegunyeni lobumnyama safuduselwa. Right bazalwane. Ebukumkanini bonyana wothando lwakhe. Safuduselwa ebukumkanini bonyana wothando lwakhe. Kutsho ukuthi abantwana bakaThixo abakwazi ukuhlonipha uSathane nokoyika uSathane. Abakho phansi kukaSathane, abakho phansi kwegunya likaSathane, baphansi kukaYesu ngoba uThixo umdali wezulu nomhlaba ubafudusile phansi kwegunya likaSathane, wabafundusela ebukumkanini bukaThixo. Ngoku sewusebukumkanini bukaThixo usabhuda, ubhuda ngegunya namandla kaSathane. Yo, masambeni ke bazalwane. Akukho namnye
Masijonga uJohn chapter 10 verse 28 bazalwane. uYesu uthe zami izimvu zisesandleni sami. Abazalwane bebhuda nje baphumile esandleni nasegunyeni likaYesu. Awabafudusa bafudusele bukumkanini bakhe. Baphumile. That's why bebhuda ngoSathane onamandla, besathana negunya. Uthi uYesu ezami izimvu zisesandleni sami. John 10 verse 28 uthi akukho namnye onokuzihlutha esandleni sami. Abantu bakaThixo abasindisiweyo mabahlale kuYesu bengenavalo. Abantu bakaThixo abasindisiweyo mabahlale kuYesu bengenavalo. Mna bazalwane ukusuka kwiGenesis ukuya kwisitshilelo mna ndodwa andikayifumani indawo apho uYesu athi uSathane uyamnamandla, uSathana uyoyikeka. Indawo endiyifumeneyo mna inye nguYesu umdali wezulu nomhlaba. Mawufunda uchapter 8 kwincwadi yemizekeliso, yonke indalo yabakho ngoYesu. Uqale kuverse 22, yonke indalo yabakho ngoYesu. Ithi ku-30 verse 35, ophosana nam wona owakho umphefumulo. Uyamphosa uYesu xa unexesha lokuphakamisa uSathane ecaleni. Umphakamisa uSathane. Uthunywe ngubani okokuba mawuphakamisa uSathane? Uthunywe ngubani okokuba mawungcangcazele? uYesu ethethile nje wathi ndonixelela enimele kumoyika ngulo unegunya lokutshabalalisa umphefumulo kwanomzimba esihogweni somlilo. So ke ngoku mna ndibonanga lo ndawo uYesu athi unamandla uSathane, ndibonanga lo ndawo bazalwane. iBhayibhile ndayifunda, kwathiwa mandiyifunde, ndayifunda in 2 weeks time ukusuka kwiGenesis ndoma kwisitshilelo. Kwaphinde kwathiwa funda iBhayibhile ngoba uYesu wayebona uba ndisebenzisa i-education. Funda iBhayibhile umamele kum mna Thixo ndiza kuthini ngayo. Waqala ke ngoku kule game yesibini ndathatha 3 years ukuyifunda iBhayibhile ndiyigqibe. Wandifundisa uYesu ivesi nevesi, wandifundisa ngoba ivesi nganye bazalwane ithetha into enkulu. Ndiyambulela kakhulu ke uYesu ngale ndawo. Ndilumkisa ke izimvu zikaThixo, ndilumkisa ke abantwana bakaThixo bamaze abamamoyike. Bazalwane bambani le ndawo. Umoyika nje uSathane awumange enyanini. Yama ndikwazise ngolo hlobo. Awumange enyanini. Ungcangcazela nje ubethe ingwatyu awumanga enyanini kaJesu. And ithi vesi bafundisi ndithetha nani kakhulu. Ngoba kaloku uYesu unithumile nathanjiswa ukuthetha izwi likaThixo. Okwesibini, akaninikanga umoya ngomlinganiselo. So ke ngoku abazalwane mabaqiniseka befundisi balifundisa ibandla kakuhle, bajikele nakula ndawo uYesu uthi ndimbekile ngendawo uSathane phansi kwenyawo zenu. Ungaphansi kwenyawo zenu ugubhuluke wathaka nini somoyika nje. All right. Enkosi ke anisikelele uYesu. Ndiyabulela kakhulu. Makabe kunye nani uYesu, nimazi nguye yedwa. He is Lord. Khona ingoma yami endithandayo ethi He is Lord. He is Lord. Unguye yena yedwa. Christ has risen from death and is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess
that Jesus Christ is Lord. uJesu is not in hurry. Uma ebethanda uJesu ngela xesha uSathane egxothwe ezulwini, ngemenze watotnithi, ngemenze kwaphela nevumba lakhe. Ngoba emnike ithuba efuna abantu bakhe bohlule phakathi kukaJesu noSathane. Eyesibini indawo, uyakwazi uYesu ngophanyazo alenze ihlabathi lonke lisindiswe, angabikho uSathane. Uyayikwazi lonto, kodwa uYesu ufuna umuntu okhethayo. Khethe yakho, khethe yakho kwezindlela zemini. Be blessed all of you bazalwane ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you.